Cidam tek hiam? Kairos Home Ministry pan khatvei devotion nei khawm leng ci-in ah hong zawn kik ing. Christmas hong nai ta ahih manin ah lamdang thulakpa cih tawh kisai in ah Isaiah a lian 9 a neu 6 tungtawn in ah gen khawm leng i ut hi. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min in lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, kilemna kumpi kici ding hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. A zenzen in ah thuneihna khempeuh a nei hi lecin, thuneihnate zatkhialhna hanga hih a nin le a sia leitung bangci bangin ah na puak tam cih kidong nuam hang. Tua hi kei leh bangci danin ah na sem tam? Idea bel hon khat nei ciat leng kilawmsa ing. Ahi zongin ah Pasian idea ahih leh hih a zingcip leitung in ah khuavak a ngah nadingin ah a tapa Jesu Khazih hong sawl hi cih pen Pasian idea i muhna hi. A kamsangte un ah a genkholh Messiah pen amaute lametna a puak ding pa hi a, sawtpi tak mah ngak mah ta se le uh, a ngak kawmkawm un ah amaute lametna damdam in ah hong khang toto hi. Isaiah in ah a mite lametna thahatsak semsem a, tua Messiah pen ta pasal naungek bangin ah a pai ding lam zong na gen pah hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa kici ding hi. Tua khit ciangin ah kilemna kumpi zong kici ding hi ci-in ah na gen hi. Hih teng liapluap kua in ah a kicing in ah nei thei takpi mawk ding hiam cih pen khat veivei ciang kidot nop huai mahmah hi. Tuni ciang dong kuamah in ah nei nai lo hi. Tua Messiah pen galkap hangsante lak pan hi lo a, van gingkek ging lak pan zong hong pai lo hi. Ahi hangin ah a haksatna mun ahi ganhingte um cihna mun ah naungek bangin hong suakkhia a, a mipawlte mawhna le sihna pana a suahtak theih nadingin ah Pasian sawl naungek ahi hi. Amah bekin ah thumanna, thuman thutak tawh ama gam sung a tawntungin ah a uk thei ding bek ahi hi. Isaiah a lian 9 a neu 7na kimu thei hi. Isaiah in ah tua naupang kumpipa pen lamdang thulakpa kici ding hi na ci mawk hi. Hih leitung kumpite pen amaute neih ahi lamlakte, mate, ahih kei leh counsellor-te, ahih kei leh idea piate maw, ngaihsut piakna tungtawn in ah a kalsuante uh ahi hi. Amaute thuneihna le gam ukzia tawh kisai in ah lamlak mi counsellor bangzah nei, bangzah tungah thu dong cih tawh kiteh sese hi. Hih kumpipa in ahih leh lamlak mi bangmah nei lo hi. Amah ngiat pen lamdang thulakpa hi pah hi ziau hi. Ama thuneihna ding le a gam uk nading midangte lamlahna kisam peuhmah lo hi. Tua Messiah lamdang thulakpa bekin ah leitung haksatna le siatna khempeuh panin ah hong honkhia thei a, tua bek tham loin ah hih mimal haksatna maw, tua i mimal haksatna le hoih lohnate pan zong hong honkhia theipa amah bek ahi hi cih a gen nuam hi hang. Sanggam u le naute, tua lamdang thulakpa geelna sungah lungdam takin ah na ki-ap hiam? Ama ukna nuai-ah khukdinin na ki-ap hiam? Ama lamlahna sungah na vai khempeuh le na lampi khempeuh muang takin na ap hiam? Ama lampi le nang lampi a kibat loh ciangin ah ama ngaihsutna hoih zaw pek hi ci-in ah na sang hiam? Ama hong sapna lampi ah na pai hiam ci-in ah kidong nuam hi hang. Pasian in ah hih leitungah hong piak naungek pen naungek maimai hi loin ah amah pen Khazih ahi hi. Lamdang thulakpa ahi hi. Tua lamdang thulakpa lamlahna a zui zo tapidawte i hih theih nadingin i tan ciatin a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen.